Se whawhanga o re tai au fau. Mapuia I whare matu lau whātau tainga. O lea sa e whanga tene I tai e lua. A wāpa ia masani o Samoa. Ai tai nane lei tu pāpa ia o le atua. O Maia. Tatou ifo atu I le atua I le vi inga ma le whaafutai. Wawa ia whaia mea sirisili mo I tatou. Malo whai o le whaiva. Wa e I le Manuia. Tatou Tapua'i I le atua. Tieti wari tangata mi o tonu. E sili ona leile I oa. Male olo e tele o ea mi o e to tele. A wae ngā wia lima o ea mi o leanga. Ai tau whina e le lii. O ea mi o tonu. Te talo o lea nganga pa ia. Lea tualo mātou ta mā pa ia. A fio mai la wa fio I le nei tu la. Whātasi mai mātou le nei tāpua inga. O te talo I le nganga pa ia. A fio mai le wha wino I mātou. A wāo le nei mafutanga sili la wa fio. Mātou te vivi I ma whawhitai atua I a te oi. I a atoa ma moni ai o la mātou nei tāpua inga. I le suafa o Jesu Kiriso. Alo mātou ali I ma le whaola. Mātou te ole ma wala awa tuai. Amene. Tātou vivi atu I le tua I le pese ua Sauniga. Alopopo
Whātuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ngangana wha Peritania. Ua o whātuatua I le tua le tamā, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le rangi ma le lalo rangi, o whātuatua fo I a Yesu Keriso o lo na alo I tō tasi o lo Tatou Alii. O le na whanau e le anganga Paia, na whanau Maia Maria le Tapua'i, o le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato, sa wha sa Taurina, sa Maliu, sa Tanumia, no o Ifo I se oli, o le asatolu na toe tu mai ai na ye uoti, na fioa I le langi, o lo anofo o ia I le tu tamatau o le atua le tamā, o le eona le malosi umalava, le atoe fio mai o ia e whamsino I e ola atoa mai uoti, ua au whātuatua I le nganga Paia, o whātuatua I le kāle sia Paia e au fiai no uma, I le mare mafutanga le au Paia, ma le whamangaloina o angasala, ma le toi o le mai o le tino o le tangata, I le mare ola e whavavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, whawhitai le tua, Osoa I le la wa malamai le ne yaso. Sa aia fo I whitō I le pō o tuanai. E manatua mai ai a te I mātou. O ngā ruenga ia tamai lima o le mana o la whio. Whawhitai lo mātou tamai le whailonga sili. E whailoa mai ai o lo e whātasi mai pe lava ia te I mātou. O oe o le siri ase. E le eise mea mātou te mawhai o na whai au no ma oe. E te asi mai ia te I mātou. E te whautua ina o mātou ne ianganga. E te taitai ia te I mātou I le ala o le while mu. Whawhitai I la whio. A wālo wanga lofa malu wanga lelei. E te a whea lava I mātou. A wāre matua whaitama I a te oe le tuai.
Ai te sila fia fo i o mea e tā ua i a te i mātou. E te tau lea mao ngā i lo mātou ne iola. Whawhitai lo fi ngalo te tala. Moe li lingi masasaa mai a te i mātou. Se whai eise ngā ruenga o pale li o ngā ruenga le li ie. Whawhitai te le lava. Whawhitai le ala le upumoni ma le ola. Le ki mare te tala lea lo mātou te mā. Āfua lea ia Yesu ke riso. Lo mātou ali i mare whaola. Le nei mātou na ola fia fiai. Lo mātou atu wai. I ui lava ina pongi sā o le sāwaringa alau whanau i te lo taimi. Ai le mawhai o nāru e sai o le malamalama o la fio. E so solo pe lava. A wāre tā penaina o le tangata whātua tua. Ma le tangata e le whātua tua. Ina ia i loa oe o le tua e whāwawau lava. Olo soi fua pe lava la fio. E atangia pe lava lo Paia ma lo mamanu. I lo mātou ne iola. Whawhitai i lo walofa ma lo wanga le leilo mātou whawai papa. Whawhitai a wāwhio ngā Paia. A vele ma whisota inga ma oe lo mātou tamā. Whawhitai i le nganga o le tali malo. E whawhiai la ua fio i la wase singa ia te i mātou. Whai leo i mātou ma whale. E te mapu ma mā lolo iai lo mātou atu wai. Whawhitai mo lau tu la whono re anga le lei. Moe au mai mo i mātou e tausi ma le whāperpele ai lo mātou ola whare tangata. Ina ia ustai atuai i la ua fio. I le ola, le anganga, ma le mawhau ma le loto ia te oi. Whawhitai i la upu mamana. O lo whetalai pe lava i te tonu ia te i mātou, ia ia lava o e whāpavau lava. Whawhitai mo le anganga pa ia. Lo mātou whisoa soa na sili. Whawhitai lana whaunga ia te i mātou. Le papa ti songa le whapa ia ina. Aile ngatai lea. Musunga o le whamaoni ma le moni ato atoa ia Isu Kirisi. I la sa sulu o le nganga. Le tuaro mātou ta māpa ia. Whawhitai o maleifu mai sa moa mani lalulangi whanunga le leia lawa fio. Whawhitai i lawa fio i lo walofa tele na wā. E vi ia lava oe lo mātou matai. A wane ne yaso wa e whaatasi mai a te i mātou. Le fia lea mani oli a te i mātou le li ie. E moni e te whaio mea le lei umalava. Walo walofa i a te i mātou. Wa e whiriwhiri fo i a te i mātou le tau aveina o lofi ne ngalo. O ai i mātou wa i manatu mai ai. Pe iai fo se mea e whainga tā i le tua. Mātou te tali e le ai. Ona oe o le tua mamana. O le tua oe o le fuafuanga. O le tua oe o le langi ma le lalo langi. Le ola la mare oti. Ia lava oe e wha mawau lava. Whawhitai lo walofa wha maoni. E ui lava lo mātou te maare sa valinga nei. E pespisia i le ang sala. Ai mātou te tari tonu i la wafio. O lo suru ma lama pea oe lo mātou te maare le nei sa valinga. Mātou te whawhitai i la wafio mo si o mātou atunu. O Samoa i o awalofa. Le atunu o whawai i la wafio. Le nuu leo la wafio lo mātou tama.
Le nei wa mātou sapi ai ma le manuia. E tu ina tu pe I la o fio le nei lau ele. Ia manuia Atua fo I mo tagata. Mātou te wala au ma le nganga. Fa manuia alo atu nu pelo Samoa. E oi nei titi. Ma fa tau va. Ia na tia so lato fa tau va. Ai fa e ina lo finangalo. Mātou te whātou ese I la fio. Yang salama aleu mātou na whai. Mātou te puna no watu wha mole le li ie. Wha ma wha ngalo mai I a te I mātou. Wha ma I mātou le wā ma la fio. Le wā ma le ngang Paia. Le wā ma Yesu Keriso. Le wā o le tasi ma le tasi. Oso tua whawhine, tua ngane. Matua. Le au whai ngā ruenga te tofi a la au fio. Sori o ngā ruenga I au au te tofi le li ie. Le atua alo mātou tama. Wha mole tafi ese nei mala mai a te I mātou. Ai mātou te tare tonu ma le wha moi. Ua mā ngalo I mātou I le suafa ma le toto Yesu Keriso. Mātou te tatalo lo mātou tama Paia. Ia mā ngalo I mātou. I māwhau whaunga li lilo lo mātou tama. Le loto le tau pulea. Ia alofa mai I a te I mātou. Whae ina I mātou le manuia. Whātou I lalo ai a tof te whonga ma whaau se songa. Ma whāta ma iai le whili ma ana mai lei. Whamangalo lo mātou vai whāta le le. Ma le whaalonga tā. I wai mai te lingo la wa fio lo mātou wali ie. Whātasi mai oe I a te I mātou. E Manuia ai lo mātou le yola. Tapua'i whaamoimoenga leo nao fio. Le atua lo mātou ta Paia. Lo mātou mapusa ngai. Wea si da fia mai I mātou lo mātou ne whaafunga taloi. E o tia lava I mātou o na malanga le maliu marauti. Wa vea lea le li ie. Mati ngā o le nganga o le tagata Tapua'i lava fio. Le li ie. Wa mali liu o toa. Awa tāta tia mai o au penga o le taua sa ngā nuruea. Ia vele ma wha manatunga I a te I mātou. Olo o soi fua pe lava lava fio e wha mawanga. Mātou te wala au I lava fio. Le laro langi o tā o toatu I le pala pala. Anga le lei lava fio I a te I lātou. Aua le Faitau le ina o lātou se ma whare tonu leo langa. Le ola mai ana nafi le li ie. A ia whae ina. I le tae au fau I lava fio le walofa marawanga le lei. Mātou te wala au le ava ma le whaalo alo e te Tapua'i. Le nganga Paia o lava fio. Fisoa soani mai wha mawhana whana I a te I mātou. Loto mo fina ngalo mo Manuia lia. Lea li ie. A fio mai lava fio. Mātou te tepa I lava fio I aso malava. Mātou te tatalo I lava fio. A walo walofa maruwanga ni lei. E peone si la fia Samoa. Ne whama I onga lo mātou ta Paia. Ia iai lawa fio ia te ilato. Ia iai le mana o lawa fio. Pui ma marutia I lato. I lo alofa maruwanga ni lei. Manuia Samoa ma lana whainga malo. Mai le ao le malo ma le masiofo. Le suyao ma le masiofo. Le awhionga le tamai ta I pāle mia.
Le sui pare mia ma le wharetua. Le fionga i le taite whono. Le fionga le whonga whatalai ma le sui whonga whatalai. Ai mai se le pa ia ma le mamalu le li ie. O li i matamaita i whaipule. Ai le ngata i lea. Le pa ia maualunga i le whono whaitu la whono Samoa ma le kāpeneta. E mana o mia i la tau lau fisoa swan. Fua i ate i la tau le manuia mai ate oi le li ie. Faatoa fi le mune loto le mafufau ma le nganga. A o ngā lulu e pei ona filifilio i la tau. E whai mau sui te tonu o le malo Samoa. Mātou te wala au le li ie. Amerika Samoa. Ma manu ai le la whainga malo. I le kovana ma le masiofo. Le sui kovana ma le masiofo. Le pa ia ma le mamalu o le whono whaitu la whono. Le pa ia ma le mamalu o le vaengo kāpeneta. Iona ofisa SS. I le pa ia ma le mamalu le li ie. O le laulau a whono. I le whonga whetalai. Ma le pule awa o le whono whaitu la whono. Ia iai o la wa fio i ate i lato. Pale so lato manuia. Fua i ate i lato pei o lau masani. Mātou te vala au ma le nganga lo mātou tamapa ia. I so se whata Faitau langa le nei tu la. O lo tau asuina ai le puvai o le ola. Whanga ngana la wa fio. Au nei le nei asu. Whalongo longo lau whanau. Se upu le tualo mātou te mai pa uatu I so se lau ele. Alo whangia e la wa fio. Tasi lo mātou wha mai moe. Wana oi lava le tua mātou te Tapua'i. Mātou te vala au atuai ma le wha tua. Le tua lo mātou ta mapa ia. Wha manuia o mātou ainga taito tasi. Le lalo langi Atua. Alo whangia Ukraine ma wha lave ma pua ngā. Wha tasi la wa fio mo Rusia. Ina ia tafo le finangalo le leanga. Ai whaia ina I le lei. Le tualo mātou tamapa. Ia nei atunu o mātou au mawai. Ia whaile mafua yang yangia pea ia te I mātou. Aua mātou te mita mitai. Aia mātou wola ai mare tau. E au ngā lea mo la awa fio. O lea o la mātou nei te talo lo mātou tamapa ia. Mafuta mai oe ia te I mātou. Oe sila fio o mātou ni loto. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali I whaola. Amene.
Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Faitau a fionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania man ngangana fa Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, Genesis chapter 18, verses 1 to 15. Genesis chapter 18, verses 1 to 15. We will read in responsively reading. Let us hear the word of God. The Lord appeared to Abraham by the oath of memory as he sat at the entrance of his tent in the heat of the day. He looked up and saw 3 men standing near him. When he saw them, he ran from the tent entrance to meet them and bowed down to the ground. He said, "My Lord, if I find favor with you,
Do not pass by your servant. Let a little water be brought, and wash your feet, and rest yourselves under the tree. Let me bring a little bread that you may refresh yourselves, and after that you may pass on, since you have come to your servant. So they said, do as you have said. And Abraham hastened into the tent to Sarah and said, make ready quickly 3 measures of choice flour, knead it, and make cakes. Abraham ran to the herd and took a calf, tender and good, and gave it to the servant, who hastened to prepare it. Then he took curds and milk and the calf that had prepared, and set it before them, and he stood by them under the tree while they ate. They said to him, where is your wife Sarah? And he said, there in the tent. Then one said, I will surely return to you in due season, and your wife Sarah shall have a son. And Sarah was listening at the tent entrance behind him. Now Abraham and Sarah were old, advanced in age. It had ceased to be with Sarah after the manner of women. So Sarah laughed to herself, saying, after I have grown old, and my husband is old, shall I have pleasure? The Lord said to Abraham, why did Sarah laugh and say, shall I neither bear a child now that I am old? Is anything too wonderful for the Lord? At a set time I will return to you in due season, and Sarah shall have a son. And verse 15. But Sarah denied, saying, I did not laugh, for she was afraid. He said, oh yes, you did laugh. Faitau a whionga Paia le tua ngā ngana Samoa. Mai ina whenga inga tuai. Kenese ono na Matau po se furu mani vanu. Whaiupu mua e whangata mai le se furu mani 5. Mai ina whenga inga tuai. Kenese ono na Matau po se furu mani valu. Whaiupu mua e whangata mai le whaiupu se furu mani 5. Tatou te Faitau whelafo ai ai. Wa whaari mai le li ia te ia i luna o mamere. A o nofo o ia I whaitatoa. O lona whare ia I la oli. O tepa e foi o ia mai loa atu. Whaauta foi. O lo tutu mai ia te ia tangata e to tolu. Ua ia loa atu o na momo e atu ai lea nai le whaitatoa o lona whare ie. E whaafetai ai ia te ilatou. Ona fio to el, ona ifo to ele le o ia. Ua whape atu foi o ia, leli ie, a whai ua lofu ni aina mai o au nei. Aua nei e maliu loa I a te au, lau au auna. Se au Maia sina vai e murumuru ai o outou vai, ma outou malo lo I lalo o la au. O te au mai foisina mea e ai ia wha maru si ai o tau loto. Ona o tau o ai lea. O wā o le mea lea o tau o mai ai ia te au lau au ona. Ona lātou tali mai lea. E te whai lava pe ona e whai mai ai. Ona vave ane lea o apera amo I le whale ie ia Sarah, ma whape atu. Ia vave ona ave sea o whalawa. O whalawa le lei se tolu, ia palu ma whai ai ni potoi a reto. Ona mamo e leo a pere amo I lona lafu povi. Wau mai ai le tamai povi. E mua ma le lei. Ua avatu le tau le lea. Ona ia whaavave lea o na ngāo sia. Ua na ave fo I o sua susu toa, ma sua susu, ma le tamai povi sa ngāo sia e ia. Ua laulawina atu ai I o lātou luma.
A o ia ua tuane ia te i lātou I lalo o le la au. O na lātou ai lea. Ua lātou whai atu ia te ia. O whea o iei lau wā vāo Sarah. O na tali mai le o ia. Whaauta. O lo I le whale o ia. O whape atu le o ia. O te toi fo I mai lava ia te oe I le lātou sanga. Whaauta fo I. E whanau mai lau a wā o Sarah o le tamatani. A o whalongolongo ane fo I Sarah I le whaitoa o le whale I e. Sai o na tua. O aper ama fo I masara. Ua mātutua I la ua. Ua tele o la tausanga. Ua mawai fo I a Sarah le tū o whawhine. O na ata le mule o Sarah. Ua whapea. Ua oulo o matua. E ia te au ea le fia fia. O la ua li I fo I ua toe I nei. Ona whetalai atu leo le li I a aper amo. Se hale mea ua ata ai Sarah. O lo o whapea. E moni ea. A o whanau o au le lo matua. E se mea e whaingatā I eri. O na pō ua tūpō ina o te toi fo I mai ai I a te oe I le lātou sanga. E maua mai ai e Sarah le tamatane. Mare whai po se fulu ma le lima. O na whawhiti mai le o Sarah. O whapea mai. O te le ata lava. A wā ua whewhe ia. O na tari atu le o ia. E le ai na e ata lava. Manuia mai o le atua I le Faitau ana whiunga Paia. Ia Manuia fo I le Tatou whalongo. I le suafa o le atua le tamā le alo ma le nganga Paia. Amene. O le laua le suafa manu malo le atua le tamā. O le atua le alo. O le atua le nganga Paia. I le atoanga atoa o le vaiaso atoa. E wha manatu mai ai e le tusi Faitau waso o le kalesia. E wha whasa ngā I Tatou ma le pōliuli. Ai wha nau mai e te tonu the le mautinoa ma le fefe. Se wha matala I le sa valinga I Tatou le nei vaiaso. Se tuli mata iai le loto le fuate ifo. Pēta te fefe I le tua. Pēta te alo lofa pēa I le tua. A le mautinoa fo I le loto I le tangata. E tutupu ai o wha lave lave e iu ina tinga ai fo I o le ola o le tangata Tapua'i. Ai fo I marifefe. Ua mau ese atu ai ma le fia sai di tangata. O na vea lea matulanga. E o tia ai o le ola fua tiana. Ai le mawhai fo I lai I Tatou o na so sola ese mai ai ma nei Faitau li pōriuri. Ai a tasi lava o le mauti noa I a te Tatou o loo whaatasi mai I le tua. E taimi e papale ai o le loto o le tangata pe a whisilingia e le tua. Ai mai se lava pe a tuina atu e le tua le atuanga o lona whilingalo e a te oe. E le ato atoa o se tali. E moni ta te tali fo I la fonga o le fia. Ai o lo o fefe fo I ma le mauti noa. Ao tawa ai fo I le ola ma le olanga ne. E whawhia ngai umalawa. Pau liuli ma le fefe. E whapena fo I le mauti noa ma le pau liuli. Ai o le matua o le nei aso. E le o se mea Malie. Whai pas fuma le tolu ma le fuma le wha. Le Tusi sao Tatou na Faitauina ma wha longo iai. Ona whetalai atu leo o le li I a aperamo. Se ana mea wa tātai Sarah. O lo whapea. E moni ea.
A o whanau o au lelo matua. O ne yeilo le fesili o sa fulu mar whae whapea. E iai esa mea e whainga tā I leli. O na pō ua tuapo ina o te toi whai mai ai I a te oe I le lātou sanga. E maua I e Sara le tamatane. O le taimi o le atua I le soifua ma le ola tangata. O le nā le whiringala o le atua. E pule le atua I lona taimi. E au sia whai e le atua o le wha moe moe ngasili. O le wha tua I le tangata. Ai o se tala anga ia apuru amo e whapea. Sa nau e wha ali atu lo na nganga tali malo. I nei tangata e tō tolu wa asi mai I ate ia. Au tātou Faitau le matau pesfumariva. Le Tusi Kenese le whai upelua. Sa whape nā whai I alota. Le ata li o le uso o aperamo. Iaso o aperamo. O le tala anga o se tangata. Sa tene lava le whesota I atu. I lona nganga tali malo. O le tufaina o me ai, ma le whaulu whale o tangata e mālolo I lona whale. E o lava I tangata ese, sa tali mālo I ai o le nei tangata o aperamu. E whapena whai lo tātou o langa si whawhonga o le tai o whau. E te tali mālo I ai Jesu ki riso. O lo o wha fio te tonu I a te oe. E te tali malo I le nganga Paia. E te tali malo I le tua o lo o a fio te tonu I a te oe. E le o ea o le la au sa wha tali I ai I le tua. E peio na malolo ai o aperamo. Aina tau nuu iai o le tōtolu ma le tala le lei a te ia. I tua atu o le nei tala, e te lele awa onga o lo tui na mai ai. O le whawhita iai o le mana onga o le atua ma le tangata soifua. A wasa Manuia mo aso o asau. Le moni, e wha o ngā iai o mea ai mawhale. Ai o le tūlea ma le anga o yaso o apuramu. E tali fia atu ai I le tua ai se a. O le ai se whale o le tua I le lalo langi nei. E o e lava I tangata sa le amana ia e le nei tangata. Ua ia tali ai ma le whalo. O nalo iai le whetalainga Jesu o toi whamanatu mai ai. Talia, Tele iloa, po ia po le angelu asia si mai I a te ai. Ai o se tala e whatupa manatu, e whawhanga I loto manganga. E wha au whatasi ma le whamamanuina o le tua I lona taimi. Whamaile tuse e beru matau pasfu matolu. Fai upelua. E peio aperamo. E ono wha fia feina ai le au angelu. Se whafonga o le tai o fau. E patia lo suafa. Wa fia ma lo fangia oe le au angelu o le atua. Ona o le dei le tu. Tele anganga ua ola I lau tala inga. Tele nganga sali loa. Ule nao I. A o fo I le nai tu o lo tau lango mawai. Ai o le Manatu-Autu lava o le nei manao. Ina ia whaatasi le tua. Ia te oi. O le nei manatu e te tau ai o na tātou. Mawhau le tau o le taimi o le tua. I le ola tupu ai o le tangata.
Tātou te maua ai lea wanoa e whawhetaia ina aino nā lofa ma le anga lelei. O ai au wa e manatu mai ai. Pe iai lase me whangatai lea lei. O le fesili e lo iai I tā ua I lo tā ua whātua tua. Pe manino ai la tā ua wa ai, pe le lei ai o la tā ua whalonga. O le tali, I le ai. E mawhaia e le tua me o malava. Ai sea, e tele mea ua whaalia mai ai e le tua le ne fesili I a te oe maa. E whai le patino ma le masani ma le tua. O lona nau tā. Ia hola le tangata mai li palapala. Pe whainga tāla I le tua le o langa o le nei asu. Po le ala le masaninga oe ma le tua. Pe sili ea whawhitauri le ti ngā I a te oe. Pe sili le tua malana whaamawhanwhananga I a te oe. O fesili e taita I ai lo ta ua nei ta iala. O fesile nga I tuai I tāua I luma I le tua. Tulei e tuai o tāua loto. I le tua se tali. Mo le mana onga. O lo whai a fo I nei fesile I vaenga I le ola le tangata ma le tua. E wha manatu mai I a te oe. O lo o a fia fo I le tua I te tonu o lo wala. I le aile tu. I le tasi I a te oe. E moni, sa Taata Sara. Ai o lona fefe ma le manatu. Ua ofo I le nei Matau-Autu o ia whaalongo I ai. Ua le ai o se tali le lei. Ua hoa mai ai le tina o le tangata ua tali ma le whamaone. Sa le nā tia I le neiti nā. Lona whātau waa. Ai wa whai loa pe lava le tūlanga o lona soifua ma lona ola. Ai sa tu mau pe lava le tua. Ono I tonu lava. Te leo le tāua o le neiti nā. O le tina nei le whanau mai ai Jesu Keriso. Mai le tala anga atoa o le pepe o le wholofolanga. Le ala le nasi whafunga o le tai o fōu. Te ngā I fō I le tua malona whina ngalo I a te oe. Pe iai ese mea whaingatai le li. Le ai. E leo le ana e leo e whanau mai ai I le nganga Paia. Ua tausi ai oe e le tua I le whengainga o le lofa. Ai pui pui oe I le anga le lei. O tala ma manatu le mautonu o le neiti nā saura. Sa whaifo e le ma whaalave lave I ona manatu. Ma tau mate ai po le a le wing o le nei whi au. Si wa whangare tai o fōu. Lele wā tangia I mauta le ata o Yesu. Masalo le isi mea whaingatai I a te oe mau le neitu la. Pe a wha tasi lo Tatua loto ma le wha mai moi I le tua. Ta te tu atu I le tua o ta whafonga ata ata. Na te le liuina le nai tu o le vaenga o lo taola I le mausa li o le wha mai moi. O se tase o wala e masani ai lo tātou whawhengai ma whawhitau. O lo tātou tā mawhai e whaavave vave le whina ngalo ma le taimi o le atua I le ola. Au wala tonu lava le nasa tau mawhai ei Sara. Tau whaavave vave na ia whanau mai se atali o Aperamo I le tasi o whawhine sa au auna I a te ia. Ai leo le whina ngalo nasa I le tua. O le whinengalo mai le tua, o lana upu ina ia whanau mai ai le ola o le olano langi nei. Whanau mai le ola o Jesu Keriso. Le ala le na e tā ua ai o le nei tala I lo tātou nei loto. Teo whatu I lo tātou anganga. Whamai Jesu,
Le mawhai e tā uana tau uru whare atu manawa o lo tātina. Ai o le whanau le nganga paia i le vai malafi. Le ola fau lea wa amatalia. Wa whanati nati atu apere amo i lana tali malo. Ina ia mauti nolele. Wa mari lia loto o i la tau na tauna mai. E leo le vainga ele nai le tu o le whengainga ma le tu. Wa le whawhanga i le tino, ai whawhanga i le loto. E whape nao na tau ave le tua. Le arama o le manangi o le ngā o le mamoe. E malia i lona loto. Ai le o lona tino. Si whawhanga o le tai au fau. O le alau tau langa o le nias. Ave i le tua. Tu watu ia te ia o wana te sila fio me le lei malawa. Ono sai i le taimi o le tua. Aua e te nati nati. Wha tua tua wha lango lango wha moi moi i le tua. E tali e le tua lo whonga fia fia. I le ori oli ma le manuia. E wha manatu mai e le tusipaia ia te tatou. Sa matua wha maoni nawale neiti nā sara. I le tausia ina o lantama. Ai na vea fo i le neiti nā o le atunu. Uma o le atu lau lau. Mase tua a o Yesu Kiriso. O se whawhine wha atua tua. O le uruai whawhine o lo le sie te tonu o le mata o le wha atua tua. Pei ona tā ua le tusi o e pera. I lona mta upus fu matasi. Ioe sa iai whawhitauli. Sa iai o pua pua ngā. Aore wholawholanga le tua na toi whatua iai o lona malos. Tau ma whai e fo ia o whawhitauli. E le ma whai e lo ta malos. Ua na o lea tua lava. O le whatua tua whai na ma whai iai o na whanau i sera. Se tama sili atu lo na tāua i le tala o le lalo langi nei. Manatu ia e pere amo. Ma leo si ta i le tua. E wha pena fo i o asu wha pene. Po le alawa le au wala mai o le tua ia te oe. Ono sai. Tali malo o lona winga o le wha malia ina o le fina ngalo lea o le tua. Facing the darkness, when we deal with doubt and fear, when we look at prisons or places of isolation, doubt and dependency, life is uncertain. We are at the mercy of a routine that changes overnight. The loss of control over the basis of existence can be the hardest thing to apart from, or even to. Visits help those to experience a difficult time in their lives. Sometimes when people visit us, our mind is uncertain, but not knowing that's what God's will in our lives. What is saying, what is given, is up to us to inherit and receive with the gladness of our hearts. There are times we walk seashells. All the seashells is so sharpened. But when we look up to God and continue to see His movement in our lives, fortunately, God's still with you. There probably isn't anything harder to do than wait. Whether we are expecting something good, something bad, or an unknown. One way we often cope with a long wait or even sudden one
is to try to help God to get his plan into action. Remember, Sarah did that so. She was too old to accept to have a child on her own. She thought God must have something else in mind. From Sarah's limited point of view, this could only one lifetime to be given to her husband, Abraham, a son. Therefore, she asked Hagar to sleep with him so Abraham may have a son, because she was old in age. But God has different plan. God comes in the right time, in the right moment, when you needed him. And even though you don't expected him to come, to show up, of course he comes. The plan seems harmless to her. Maybe it's not enough. But God's timing was great at the moment. Yes, she was 90 years old. It's God's choice, his call, and his will. Is there anything hard with God? The answer is no. God's still alive today and forevermore. He helps you in every aspect of your life. There are times that we show our answer is laughing. Maybe we don't mind, we don't think at the moment, but God does. He will turn that laugh of doubt into a joyful laugh. He will understand that nowadays we understand the stress and the worries that comes with message. Some are good, some are not so good. But there should be no shame in our stigma. There should be no shame in our lives, which is live for Christ. And even though doubt and darkness is attached to, we may continue to press on. The Lord loves you. He invites you to come to him so he may turn your life around, change your course of life, and give you the rest that you needed. Dear families, Christians all over the world, some people say they cannot be, understand, or stand with God. But you are. You are God's shelters. Open your heart to God. Allow him to dictate your spirit. Allow him to touch your spirit so you may have fulfilled the missions of this world. Hospitality simply means making other people feel comfortable and at home. May God bless you all. May God's face shine upon you. In the name of Jesus. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you, is faithful, and he will do it. May God bless you all. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Sauniga.
Ia, ia i tari tununga o lea ua, Tatou Omai le si ui, ma ua whai uina fo i Tatou Tapua'i ngā whai whaatasi o le nei aso sa. Whaftai sa moa, o i lava sa mawhai o na Tatou Tapua'i whaatasi, ia o le vi inga e fo i ro Tatou matai. Mori atu na whaftai lau sunga i le whaifi au, Pasta Samuelu, Matafeo, malo ta pena, whaftai le fola. Ia o na whai atu, ia o a fionga le atua e leo se me whaingofie. Whainga talo na sa ilinga e sa ili ma te talo i ai. E whaftai mor whi au o nei aso sa. Pe mai a le whi au o le whinangaro le atua e leo se me Malie. A le me ofo ai le loto Tagata le whatuatua. Whaftai mo le whi au o nei aso. Te tonu e tau ia o se fatu e pa ui ele lei. E whi au fola o le nei aso. I ai o finangalo maloto. So sa moa mwhai o na whaafonga le whi au o le nei aso. Ia vi ia le atua. Ia tau ia ina. Tatou fo i le nei aso ma se mea e. Ta ia lai le fo launga le tangata lava ia o le nei vai aso fou o wha maru mai. Whi au mga ruenga. Ia vea le whi au o le nei aso, mo i tātou uma. Ia o ngā fo i lana tua lalo o le whi au o le tua. Ia e wha malulu i nai loto ma finangalo. O e ua wha maaina. Ia ma malolosi e taritonu lava. Ia e whaia lava e le atua au ala le lei. Ia e whaingofi i nai le soifua i nā. A so mātou wola i nei. Fatunga le tua Lautu Samuelu pasta. Ia. Wa sa ilinga e fola tu le fe au. I le atu lau. Te tonu le nei 4 walls. Ia ma fafuatu o le nei atu lau. Ia fafungaina le upo le atua. Ma waisi anganga tasi pe lua. Ia evi ia le sua fo le atua i mea o tatou whaia ai leo i tatou. Ia, Manuia Tele Samoa na lua, Samoa tutu o tasi, whainga maro tutuila manua. Ia, e aua le whaaporeina, i le whaamai marisiama, e maurunga lava leanga le lei whaasoa le atua, e pui ai Lotu soifua, ma lau tātou wola, pāu le mea, tātou wā onga mai in wha le tonu, ia e taita inai tātou le nā vai aso whaamanu mai, Manuia Tele nei vai aso, Manuia foi lau sunga le whiangainga marainga. Ia, tu mau mai lea nganga o le atua, tai tātou le nei vai aso soifua, mai Manuia. Tātou whai u le talo. Ne tualo mātou tamapa ia. O le ata ape le mamalu o lau whanau. Wha maru oe lo mātou tamapa ia. E so se tulu inga lava lo Tapua'i mai ai. Ia iai oe le tua lo mātou tama. Wha mamau ese mai a te ilatou walo wha Faitau di leo ngā. Ai a whai e tāua i lo Latou Lotu Tapua'i. Ma le nganga wha o le tia. Ia whai e lo whinangalo. Wha whitai tele lava mo le nei asu. Mafuta mai oe a te mātou. Ele suafa o Yesu Kiriso. Lo mātou wali I whaola. Amene.